Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Icche ekko mui nuo video loi elung, toma idu review lonei loi. Ganno ene 1 bojor puron olo, mane release oyede, hintu mui mo channel-otte ibe olode nuo review. Ganno hintu sangadik dol oye, romantic, bana Chakma bilinei noi, mui hobor peyong onyo jadiyo sangadik gurinei dol peyon ganno, thik age? Ganno nangan olode Hospana Dejot. Iyot ganno giyonne olode Dangu Akash De aro Dangubi Tuina Chakma. Te ibe Dangu Akash Der tar olode last gan, tar poredi te mara jai, thik age? Te ganno jekkene hi mane release oye, jekkene ganno play oi, siyot te tara tribute don, hi hoide, Dangu Akash Dere. Te mo channel-ottun, mui Chakma Morot po se channel-ottun ba tumiyo so ibe ami bekkun ekko family sanye guri agi. Ama channel-o torobottun iye ekkan tribute, mane tare somman dinei di mane ei mane review an bana ja. Te ganno jahete 1 bojor olo mane release oyede, tumi hamakkai gurinei seyo bul. By chance jani puri pille ode oi ba hono jone miss oye no sode oi sale ole ei video bo description-ot se video bo link an di dim. Hill Express, se Bangladesh ekko channel agede, siyot mane release oye. Te ganno sekkene mui ekkena sunyong, ekkena controversy elo, but mui sidur jebar no sem, thik age, siyen ekka misunderstanding o pare, jai hok, siyan ona dorkar no elo, mui honodin support no gorong se ekke controversy. But anyway, ganno jani pattern sile, ganno sangadik guri dol oye, morotto handsome age, morotto nang olode Dangu Riju Chakma, tar poredi milebo actress olode Dangubi Surupa Chakma, tara dijon sangadik guri matching oye, scenery ne dol oye, music ano dol oye, tar poredi hobor pelonge ganno compose gocchede olode Dangu Adarsh Chakma, likhede olode Metin Chakma. Hintu mane je music dise Bangal, te olode hi Debojit Das. Jai hok, sengan sangadik gurine doli hobar nei. Te ibe ganno edok gurine doli honge, ebar mui je Tripurat gelung mui. Tripura ekto artist noi mui jekke otoriyong oi, tarayo mane sik gurine honne, mui pijorong Chakma gano bisa pijorong. Te tara bego bacche te se ganno nangan age honne mane. Hospana Dejot sik ganno dol age sik guri honne. Milebo actually Chakma mile sanye ekka hom lage, mane Korean mile sik lage de. Te jai hok, ultimately do Chakmai doli dol pan. Tar poredi aro mui gelle hille degilungi Instagramot Kilipal. Te Kilipal te olode sangadik gurinei famous, bana Instagramot tar 9.3 million followers agon. Te jiuno gan, especially India-ttun ai, Bollywood ok ba Punjabi ok, Telugu ok, ba ama North East-ottun gan ok, te sik gurinei ganun lip sync gurinei iye gore. Te degilungi mui hille amar se ganno mane te lip sync gocche, iye hoide, Hospana Dejot se ganno te lip sync gocche, bari gom lakke, siyot lega age Chakma, Kaubru gano gocche parapang gurinei. Thik age? Te siyot amar jidukkun nahi Chakma agon mile morot, comments-ot dilung guri, kom se kom mane 3000 plus comments mane dala oye. Thik age? Te siyot mane bekkune dol dol comments likkon, bari gom lage. Te sik gurinei jani support gorle mane, jik gurinei ami Kilipalore sik guri support guri loi gurinei. Sik gurinei ami jani prottek Chakma gano jani ami support guri pattong, bari gom lagilon. So se Kilipal te hudu thai, hon Africa thai, Nigeria na hudu tha dechan, te idu ami ittun mane tara support gurir. Hintu mane dugor hoda ami ama nijo Chakma ganun ami sodok gurin support guri ar amattun alsi gore. Te siyan ekkana mane mui tomare hujuli gorong ai. Se mentality an jeni ami ekkana mane sori palle ami bahut udure obong. Siyan visible oi mane ganno 1 bojor ole ebo te 13 lakhs views, 1.3 lakh views. Whereas mane 1 mas je mane Tibire ganun mane udurung pudurung gurinei mane tara najodonneo siuno mane, hi hoide, 15 lakhs, 20 lakhs sikke jannoi. Amar ikko gan jemen nahi gelle arot live streaming-ot Dangu Supen Chakma holo. Chakma ganun, hi hoide, 2 mas lagon 1 lakh views pade siyot ba 2 lakh views pade siyot. Whereas, 2-3 dine mane Tibire une ikko ganot mane tara release une oi, se views-un pai jannoi. Ei siyan ai, te iyano ekkan life example, ei ganno through di mane Hospana Dejot siyan, se Kilipalore jan support guri doli, gom lage support guri, hono hissu nei, amar te promote gorar, goda Chakma mane songsarot promote gorar, that is good. Sik guri dol dol gana ami jani aro banei pari, bari gom lagibo. So, senotte ei ganno aro mui team-ore sangadik gurinei special thanks dibar sem. Te overall ganno jani edi oi ekkan music an ting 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 gore de siyan bari gom lage. Tar poredi dup dress an aro se mane Bangladeshot edok dol scenery agede mui babi no parong, edok dol scenery mane sara dole gurinei every scene mane mor bahut gom lakke mane prottek scene gom lakke. Senotte overall bekkani hojile do no obo, tumi sogo mane. Overall mui gano sangadik guri dol peyong. Ar Dangubi Tuhina tar obo do tumi hobor peyo. Aro bana aro ekkan mane dugor hoda Dangu Akash De te ekkuno amar moddhe nei, ar sikke gan aro suni no peyong ar, jidukkun gejiye gejiye. Bari dol gan mane tar last ganno. Ar jai hok, hi guribo ar hissu nei, te je omor oi jiyegoi, amar memory te jebo oi, jidukkun nahi nuo nuo Chakma guro mile morot ebak, generation sebak, tara dol pebak ta obochon, senotte tare tribute, te jidu thakko thebo, te sidu dole thokkoi, mane sene pratna gorim. Tar poredi mane ganno timo sangadik guri dol oye, plus controversy ekdom avoid goccho. Siyani jidok mane ami mane soman guri jani thei pari, mane Lukki guri theballe mane ami bekkun mane uje jei paribong, mane Chakma un do jidur Chakma mane India dok, Bangladesh dok, jidur sang ami suge thadong gurinei. Te ei ganno overall sangadik gurinei dol peyong. Ar indi rating jani dibatte ole mui hamakkai gurinei 4.6 rating dim, mane ei ganno out of 5. Sangadik gurinei dol oye. So everything is fantastic. Je nahi no sode hamakkai by chance, hamakkai gurinei siyo, ei video description-ot se video link an di dim. Te bebon lok review an iddure, te lak pabi obong next video bot. Judi ei video bo gom peye de oi sale ole ekkena like, comment, share guri do. Aro judi first time icche de oi channel ekkena doye gurinei subscribe guri do. Lak pabi obong next video, se kom pojjonto gome thakko. Bye bye, take care.